Sir, tamni program wng tong tini? Oro, buphuru simi khlai. Tabuk bai chini Catholic songstha ni 12tomo Eucharist procession wngkha, Holy Eucharist procession wngkha. Wngkha amo hai khe mo program hai khe mano 11 bar already sinini thangkha. Chini Agartala diocese o. Chini Catholic songstha ni omo hwnkhe 12 state level program, 12tomo wngwi tongkha program. Amo Holy Eucharist procession hwnwi tongo bono. Chini Catholic ni borok jara puitu bini borok, chakri rok, chini puitu sanai rok. Tini ni simi da chengjaknai omo? Tini tongnai, tini no chengya, khwna no chengnai, khwna no painai. Tamo tamo khlaijaknai oro? Tini oro khaina chwng kaisa chini Catholic ni raida no sari tong chwng hino. Chini o je jinis no twi chwng. Omo khe chini Holy ko chini ko hino. Holy Spirit ni symbol. Holy Eucharist. Holy Eucharist, Holy Eucharist. Eucharist symbol. Symbol, amo no twi chwng. Jara je Ishwar no puitu sanai rok Catholic organization tong. Borok no twi chwng no rally khainai. Rally khaimani bini uddesho wngkha Jisuni bisingtwi khe chwng santi khai chini hasteo chwng tongwi mano, sara biswo gwnangwi amo hai prottek yearly chwng state level o chwngwi tongo, sara India no wngwi tongo, sara world o wngwi tongo. Amo hai khe wngwi no chini Tripura hasteni bo chwng khwna amo hai program khainai. Bosor waisa amo hai. Sal bwswkni bagwi khlaijaknai? Ekdin ni bagwi. Boro boro hasteni biyang biyang phaisingni lukurok oro manjak phainai. Sara rajyo ni chini oro, sara rajyo o Tripura state o tongo chini 25ta iko tongo, nini kaisa parish ta, parish kaisa ekta circle hai ta, parish 25ta parish tongo sara Tripura guriwi, aroni prottekti parish ni borok no oro phainai. Nini yang Sabroom theke arombo khe yang Dharmanagar, Kanchanpur, sara Tripura ni borok no phainai. Bwswk jora tei o jaga o gathering lukurok no target bwswk tong? Target tongo minimum no 10,000. Eba bini bisingni wngwi phano mano, karon chwng 10,000 target khaikha, kintu chwng tabuk khnakha je, je jaga chwng borok 1000 borok phainani, a jaga 2000, je jaga 2000 phainani, aro 1500 ba 3000 amo hai khe phainani hinwi chwng tabuk onuman khai mano, 10,000 exceeding nai, 12-13 hajar ba 15 hajar phano wngwi mano. Mul je khanani je panda, bobono twi surimung da hai khe ba lukurokni hamya sak hamya amtwi hai rok da surimung tongnai bobo hai. Chini Catholic songstha rok sara hasteni sara biswo gwnangwi ba chini rajyoni wngwi chini rajyoni borok chwng jahate kaham bai bosobas khai tongmanthok kaisa bai kaisa kha baksa kha thansa khe walai suklai kwrwi khaiwi chwng tongwi manthok aboni bagwi chwng rally khlainai khna. Obo khanani salni je panda, omo khe particular je borok rok sak hamya, hai khe ba surijakna nango, amtwi hai rokni buda norokni panda o narwkjak tong. Narwkjago, chwng surijago amo hai. Boni bagwi chwng surio. Ar jara jara je surino sak hamya wng tongkha, mase mani bibhinno rally tongkha, boni bagwi chwng box tong kaisa, bongni mung aro rikha hwnkhe bongni bagwi chwng surio. Oro je borok jotto phainai rok bongni bagwi chwng surio. Even chini ore siniya, chini Pope, sara biswo bo nungni Pope, jottoni kotor chini Catholic songstha ni, bo bini thini chwng message thango. Ta bobo surio, oro je bongni je mata. Kaisa box rijak tabuk nwng phano surijakna khai, nini mung aro box o bumung khiklai rijak. Kunu poisa nangya. Omo hai khe. Hwnkhe khanani salo khe bo Pope Catholic ni phaising tei bo Pope phai oro tini surimung panda khlaijaknai a salo. Pope do phaiya, Pope do bo aro Pope do Paris o tongo, Paris country o tongo. Bo hwnkhe chini oro ni khe Agartala diocese ni khe chini bishop tongo, bishop mohodoy hinwi. Bo ekta diocese ni joto. Tamo bumung bini? Bini khe Bishop Lumen Mentro. Bishop Lumen Mentro. Lumen Mentro. Bo bishop to bini thik diocese ni Agartala diocese ni jotono kotor ta okra. Salsani bagwi norokni o je surimung panda, tamo tamo preparation nahajak kha? Chwng preparation nahajak kha, chwng mass gathering khaima wngkha main karon wngkha preparation nahama khe chwng je chini Catholic je songstha, chini Catholic songstha sara rajyo gwnangwi ek loge chwng gathering khaimiya. Umoni bisingtwi khe chwng Ishwarno surimani bisingtwi gathering khaiwi rajyoni hamkarai, rajyoni je bibhinno dukho durdosa ba bulai walai soklai tongmani amono chwng bikono public no phunugwi chwng kaisa rally khaio. Chwng Catholic songstha bo amo hai khe chini hasteni bagwi ma nangya wng tongnai rok bagwi chwng dol khe suri lai bong bagwi. Isor ni bong nungwi chwng salsa sacrifice khaita, sakno teg khaiwi chwng rally khailai bong nungwi. Keba chayawi tongo, keba jemon rok jara priest rok, purohit rok, keba bara jara layman, ang hai jara layman, Kaitorni poito chanai rok, borok chaya nungyawi khana suri bo. Tini omo hai khe. Belai khe hambai sir no, belai khe hambai. Hwnkhe kok tin. Belai khe hambai. Hwnkhe belai khe hambai, norok jotono khna khna lukurok. Khwnani salo obo haino kaisa kotor surimung panda wngnai. O panda o jotono je Kaitorno surinai rok, Catholic ni phaisingtwi Kaitorno surinai rok, borok o panda khlaijaknai luajijagwi tongo. Yang pandal rok bo khlaijak. Jotono preparation naharlai tonglaio. Norok naidi, yang khwnani salo to sal jorani bagwi belai khe sal kutung wngnai. Aboni bagwi satung katinani bagwi, satung katinani bagwi pandal rok khlai laikha. Belai naithothok. Tai ayang o choir team rok bo haino khwnani salni bagwi stage ni joto program rok naithothok khlainani bagwi preparation naharjak. Tai rehearsal rok bo khlailai tongo. Boni bagwi amchaini joto lukurok, Kaitorno surinai rok, Catholic ni phaisingtwi obo hai khe preparation naharjak kha Khumulwngo. O panda wngnai Khumulwngni Khumpui ground o. Boni bagwi Kaitorno je surinai rok Catholic ni phaisingtwi omo hai panda naharjak kha. Borokni theme tongo, hasteni joto lukurok dophani samung tangnai eba rajnoitik neta phano wngthung, hai khe ba lukurok kwrwi bigra birman sak hamya abo hai rok joto bororokni bagwino kebo kebo sak baithang phaiwi phano oro surijagwi mano. Amtwi hai rok ni bagwi o panda songchajak kha. Hwnkhe chwng oro local je Catholic Church ni phaisingtwi khlaijak kha. Aboni bagwi oro kwbangma chini sister, father, omo hai rok jotono phai sokpai bai, sokpai phaibai kha. Khwnani salni bagwi borok jotono peace khlai, kwchang kwchang khlai Kaitorno surinani bagwi borok sokpai laijak. Boni bagwi kebo tumungno lukurok sak baithangni sak hamya eba keboni bagwi surijaknani muchungwi tongkhai borok khwnani salo surijagwi mano. Hwnkhe oro borok o pandani bisingtwi jotono borok santini barta, hai khe ba peace rally bo khlaijaknai Khumulwng amchai gwnangwi jotono borokni o tang bwtang yago naharjak kha. Boni bagwi khajini takhuk tei bukhuk song je Kaitorno surinai rok jotono manjak phainani bagwi borokni phasingtwi kobokmung yapharjak kha. Khwnani sal, Kaitorno lobnani sal hwnwi borok jotono Catholic ni phaisingtwi boni bagwi yango norok nugwi tongkha. Borok khwnani bagwi jotono Kaitorno lobwi rwchapnani bagwi preparation naharlaijak. Tabukni simino borokni bahai bahai khe khlainani. Kaitorno lobwi rwchap thini o bahai khe kaham borok rokni phaisingo khlainani bagwi aboni tiyar wnglaijak. Kaitorno lobnairok tumungno khwnani salo Khumulwngni Khumpui ground o panda chengjaknai. Yang norok nugwi mano, jotono tiyar wnglai tonglaio. Pandal rokbo naithok naithok khe khlaijak. Khwna phungni simino chengjaknai o panda. Boni bagwi jotono satung katinani bagwi omo tiyar khlai laijagwi tongo. Obo kuno kaisa rajnitik bodolni bagwi ya, Kaitorno surinani bagwi o panda songchajakha. Yang khwnani salni bagwi borok rwchap.